Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, ntawm no mas dej mas ci nplos xwb, thiab xyoo no na yom, muaj Meskas mas tuaj noj mov cuag dab tsi xwb tsis zoo li tsaib no kuv tuaj ntawd, tsaib no kuv tuaj teb no mas tsis muaj neeg li tab sis cas xyoo no lawv nyiam tuaj noj mov ntawm hav dej no. Ib qho ces kaum mas ib pawg li no noj, ib koog ib koog no puag pem los yom. Ces tam sim no wb rov qab tuaj taug kev, kuv coj niam tuaj mus taug kev yom. Tsam no mas niam yeej tsis paub li, niam rau nyob ntsa lawm xwb. Me thaub li me thaub mas pais kev tsis nres kiag na. Rau qhov tias wb tuaj taug kev no lus fais tej lub fais txhia niaj txhia xyoo tsis muaj mob yom, cov lus fais tsis tawm coob li cas, tam sim no mas lus fais coob tshaj plaws li. Mas xyov lawv tseem txawj ua si rau tej niag dej no hnub no cas, hnub vas xaum na, hnub vas xaum lawv tuaj ua si coob kawg. Me thaub rau nyob ntsa pais puag tod thiab, peb caum tsis tau me thaub thiab na. Kuv thaij li no rau peb ua si yom, peb saib hais tias hnub no lawv nyiam tuaj saib dej yom. Nws zoo no na, tus twg los kuj tsam no lub thaj tsam li 4 moos tawm no, lawv rau siab ntso nqa khoom tuaj noj ib pawg, ib lub cev kaum dej ces ib pawg yom. Nej nrog peb saib na, nrog peb saib hais tias lawv tuaj mus nyob rau rooj teb no, vas xaum vas thiv ces lawv tej muaj khub ces lawv tuaj li no yom. Ho kuv tsis muaj khub ces kuv coj kuv tus pog tuaj mus taug kev kom roj ntsha zoo xwb na. Lawv ua li no ib lub cev kaum dej ib qho zoo no yom. Zoo no na. Thov txim na, txawm tias tau nyag laim zog los txhob xav cas. Ub, hnub no me nyuam yaus tuaj ua si coob kawg nkaus na, peb mus nrog kuv mus xyuas saib me nyuam yaus coob ua cas yom. Es cas hnub no lawv tuaj mus ua si coob luaj ne. Qhov cov niag dej no zoo li cas ne, peb mus xyuas yom. Zoo li cas es cas lawv yuav mus nyiam da dej thiab coj me nyuam yaus tuaj mus da dej no thiab. Dej no yuav mus tag kis mus no yom. Coj peb xyuas na, xyuas zoo cas. Ub, cas hnub no dej ntas ntas yom, dej ntas ntas zoo no kiag na yom, cas lawv ho nyiam nyiam tuaj ua si ne. Puag pem no los mus na, ib ce kaum dej mas nqa ib pawg mov tuaj noj, ib ce kaum dej nqa ib pawg mov tuaj noj yom. Tsam no me kuv niam los txog pem, nyob pem xauj xauj. Lawv mas nyiam teb chaws Amelikas no ces nyiam liab qab nqa dev pas tuaj pua no pw, nyob yam li tsis muaj hauj lwm ua li. Lub sij hawm no na, ces hnub no hnub vas xaum na, cov me nyuam tuaj ua si no yom, lawv coob kawg thiab os. Lawv yeej tsis ntshai poob dej li lawm, kuv mas kuv ntshai poob dej kawg na. Ces cov dej mas zoo no kiag xwb yom. Dej ntas kawg nkaus li na, kuv cov phooj ywg sawv daws. Tau ntev lawm tsis tau tuaj thaij rau peb sawv daws saib thiab, zaum no kuv tuaj thaij peb saib yom. Ces peb yuav rov qab mus taug kev dua. Yuav rov qab mus taug kev dua. Niam pais, pais. Lawv mas lawv kawg kawg lawv dai zais tib si rau lawv tej tsev lawv ua si. Ho niam wb ces niaj hnub tuaj taug kev xwb, taug kev kom roj ntsha zoo xwb. Thaij kuv niam wb taug kev ua si na. Thaij kuv niam wb ua si. Wb ces taug txoj niag kev zoo no thiab. Txoj kev no xav taug kom roj ntsha zoo thiab hos. Ntxim Nyob Pov, koj nrog kuv nyob tim no ces nrog niam thaij duab li no, niaj hnub tuaj taug kev no, koj puas xav nrog wb taug kev na los? Los, lwm yeeb tsw tsw. Ua npog qhov ncauj mas, cas koj tsis ua dov tawm li niam, niam. Ua dov tawm mas npog qhov ncauj. Es koj daim npog qhov ncauj nyob twg no? Npog twb yuav qhib li. Tsoom koj wb mus txog tsev. Los, tsij npog qhov ncauj rau. Kuv niam koj ua dov tawm lawm ces koj tuav lub foos es kuv los puag nrad los na. Maj mam tuav li no ces tsom pais xwb. Tuav li no.